Waterfall, the CCW podcast. Hello everyone, it's producer Tom of CCW. I hope this episode finds you well, and I'm just here for a very quick introduction of a very special episode of Waterfall. You see, as part of Wales Climate Week recently, we took Waterfall on the road and visited Ysgol Gymraeg Gwynllyw school in Pontypool to record our first ever all-Welsh edition of the podcast. Yep, that's right. The discussion you're about to hear between students and staff is entirely in the Welsh language, something we felt was important to do and represent as CCW, and something worth giving fair warning to you, the listener, just in case you aren't fluent in that glorious tongue. But if you can understand Welsh, what's this podcast about? Well, I want to start off actually by giving some thanks, a huge thanks particularly to my colleague Leah, who is Senior Policy Lead for Wales here at CCW, whose idea this was in the first place, who made the initial contact with the school, and who was kind enough to pick me up from Newport Station and drive me to the school and back, getting everything set up. Also, massive thanks to the school itself for helping to arrange it, of course, and especially Mr. Smith, who was fantastic in helping facilitate the session and getting all the students together, and of course, giant thanks to the students too, who were uniformly terrific. So, prior to the recording of the episode, the students were tasked with listening to a few past episodes of Waterfall and to bring some water efficiency learnings as a way of starting discussion. On the day of the recording, we met the students, we sat down in a room around a table, we got a few microphones and such. There was the aforementioned Mr. Smith there who was chairing, and as co-chair, as co-lead, as co-presenter, we have our very own evidence and insights analyst, Rhys, who, luck would have it, was a student there himself. So what you're about to hear is the chat that went down in that room. It was, I am assured, a fascinating discussion covering issues such as government and business and what they need to do to manage their water use, questions on does Wales value water in general, should water saving be part of the curriculum, and much more beyond. And just before we get to this entirely Welsh language episode of Waterfall, I just want to remind you, of course, to subscribe to the show, to support the show, to leave us a review on iTunes. We're on Spotify, we're on wherever your RSS feed takes you. You can, of course, get in touch with the show as well. That's podcast@ccwater.org.uk. That's podcast@ccwater.org.uk. Follow us at CCW Voice on Twitter, on Instagram. We're posting extra stuff. You can actually see a few photos that were taken, a photo or two that were taken from this session. We're going to be posting more of those in the new year as well. So with all that said, let's get into this discussion between Mr. Smith and CCW's very own Rhys with the students of Ysgol Gymraeg Gwynllyw School, all about what they've learnt from listening to Waterfall. CCW, passionate about championing the best interests of everyone who uses water, now and in the future. So yeah, o ran croes yn ôl i'r ysgol. Sut ti'n teimlo amdano'r ysgol a bod nhw? Mae'n bach yn surreal i fod yn onest. Mae fel cerdded trwy atgof sy'n genda ti, ond mae popeth just tymor bach yn wahanol i beth ti'n cofio. Ni wedi gwneud lot o newidiadau yn diweddar, ond wedyn o ran dŵr hefyd. Hefyd yn y syniad yn y dyfodol falle wneud stwff egni cynliadwy. Pan sôn sy'n dod i'r ysgol, dyn ni 3G yn ymddangos, felly mae pethau'n fwy cynliadwy. Ond mae dyn newid lot. Wel, dwi'n cofio nawr, os oedd yn glawio fel hyn, bydd rhaid i ti cerdded trwy pwll nofio i mynd mewn i'r adeilad drws nesaf. Oedd just yn cynaladau just pob man, just dŵr yn dod lawr o'r y gampfa ac yn just pob man. Felly rhaid i wastad gwisgo wellies i mynd unrhyw le yn Gwynllyw. Mae fel hwnna nawr ar hyn o bryd. Yn wedig, yn maes parcio, mae fel hwnna. Nes i weld hwnna pan o'n i'n dod mewn y car, oedd just llifo bob man, just dŵr yn bob man. Wel, ni'n hapus i wneud y podcast a bod yn rhan o hwn, pan fan hyn eisiau siarad am dŵr a sut ni'n gallu bod yn ffordd fwy cynliadwy gyfer y dyfodol a rili just trafod amdano dŵr. Bendigedig. So dwi'n gesio, y cwestiwn gyntaf sydd gen i te, yw pam ydych chi'n meddwl bod dŵr yn bwysig? Dwi'n credu mae'n bwysig i siarad am dŵr, dwi'n credu mae ddim llawer o pobl yn gwybod am y effaith mae'n dŵr yn cael ar ni. Fel, mae llawer cymunedau, mae nhw'n cymryd fel y faint o dŵr ni efo fel i granted rai weithiau. Mewn Cymru, does na ddim lot o ardaloedd straen dŵr fel mae'n draw y ffin yn Lloegr. Felly mae pobl, maen nhw'n gallu cymryd am granted yma yn Cymru. Mae'n dod o'r awyr, mae'n cwympo o'r awyr, neu wedi gael dydd fel hyn. So mae'n just yn un o'r pethau
mae'n pwysig I codi gwybodaeth a amdano dŵr a sut mae'n cael ei defnyddio. Unrhyw un arall? Gael amdano I sôn Fi'n cytuno efo Rhys fan'na, herwydd dydy pobl ddim yn fel deall faint o pobl sy'n cam ddefnyddio dŵr a bod ni angen arbed e. Herwydd mae dŵr yn chwarae fel rôl pwysig yn ein ecosystemau ar draws y byd ac fel yn pwysig I amaethyddiaeth hefyd. Na, bendigedig. Dwi'n cymryd dych chi gyd yn dysgu deiryddiaeth, felly dych chi wedi dysgu amdano'r cylch dŵr a sut mae hwnna'n mynd dod o'r awyr a môr a dod mewn i'r diwydiant dŵr a wedyn draw mewn i'r cegin I cael ei defnyddio. So, oes na unrhyw actions allech chi meddwl amdano ble ni'n gallu newid sut dyn ni'n defnyddio dŵr yn y gartre yn y gwaith yn yr ysgol ac ati? Fi'n credu ni wedi gweld yn y gorffennol gyda fel y hosepipe band sy'n roedd y Llywodraeth wedi ychwanegu nhw. Mwyn, wrth gwrs, archebu dŵr fel ni wedi newid sôn am. Ac fi'n credu fel roedd Rhys yn dweud, ni'n cymryd fe bach yn for granted gyda'r ffaith bod ni'n gallu cael y dŵr yma. A wedyn mae pobl yn gwneud pethau maen nhw'n meddwl sy'n ddoniol ac wedyn gwastraffu gyd o'r dŵr. A dyna pam mae'r Llywodraeth angen gwneud fel y newidiadau yma. Felly, dych chi wedi bod yn gwrando i'r podlediad cyn CCW. Oes na unrhyw beth sydd wedi newid yn y ffordd dy ti'n defnyddio dŵr? Fi'n credu trwy fel gwrando i'r podlediad, fi'n deall mwy amdano beth yw'r pwysigrwydd o ddim gwastraffu'r dŵr. A beth fe mae gwledydd arall yn sut maen nhw'n defnyddio'r dŵr hefyd. Bendigedig. Dwi'n credu just fel pethau bach fel just aros am y cawod. Wel, ddim just cael bath cael cawod, neu just cael cawod am 5 munud yn lle 10. Mae'n fel cael effaith yn mawr ar faint o dŵr ni'n gwastraffu. Dwi'n meddwl mai tua 700 pint sydd ti'n gallu cael ei arbed, just gan lleihau faint o amser ydych chi'n aros yn y cawod. Fel mae Oli wedi dweud, efo hosepipe ban, dwi'n credu just os ti eisiau rwy dŵr ar planhigion neu fel manually, ddim efo hose oherwydd yn defnyddio lle o dŵr a hefyd dim ond fel berwi beth chi angen os ti'n gwneud te. Ddim llenwi'r tegell o'r ffordd fel mae pawb yn tueddu i wneud. A hefyd fi'n credu mae pawb jyst yn fel pam ni'n brysio ein daled ni ddim yn troi'r tap off weithiau a dylen ni a ni ddim yn sylweddoli beth mae'n wneud. Wedi gweld ffaith ar y we, wedyn fel pan ni'n fel gadael y tap ymlaen yn fel 5-10 munud, ni'n gallu fel gwastraffu dros fel 6 litr o dŵr, just mynd y 5-10 munud hwnna. A mae hwnna'n gallu neud lot I dy bil hefyd dros y mis. Fel mae Rhys a Sam wedi bod yn dweud, mae ddim angen bod yn pethau mor cymleth. Mae gallu bod yn pethau syml fel troi tap band. Jyst ddim rhaid I ti bod yn sacrifice amdano beth ti'n neud, mae jyst pethau bach syml ti'n gallu newid. Dwi wedi bod yn gwrando i'r podlediad o Columbia. A roedd nhw'n dweud fod yn angenreidiol I gosod fel universal meter. A dwi'n credu mae hwnna'n ffordd dda I fel arbed dŵr oherwydd mae'n cadw golwg am faint wyt ti'n defnyddio ac y bil, felly dwi'n credu os mae pobl yn gwybod faint maen nhw'n talu pwy ddim eisiau defnyddio gymaint. Fi'n credu beth oedd Summer yn sôn am gyda'r fel y meters yn Columbia, ond mae hynny hefyd fan hyn yn y Deyrnas Unedig, lle ni gyda obviously mae rai pobl ar fel water meter fel maen nhw'n gael nhw, ac wedyn un oed os maen nhw'n mynd dros fel y meter yma, mae'n costio mwy arian, mae'n gwell i'r nifer dŵr sy'n cael ei defnyddio oherwydd mae'n tueddol I fod yn fwy maen nhw'n bron yn dangos mwy o maen nhw'n decemo felly amdano beth faint o dŵr maen nhw'n defnyddio oherwydd maen nhw'n effeithio fel arian nhw
Ie. Felly fi'n credu fel mae'r water meters yma yn cael effaith da mwyn archebu mwy ydw. Ie, maen nhw'n tueddu i gostwng, mae pobl sy'n ar fesur y dŵr yn tueddu i defnyddio tua 10% yn llai o ddŵr dros, am pob person, pob mis. So, mae'n gallu arbed lot o'r arian. Mae'n ffordd dda i newid sut mae pobl yn meddwl amdano dŵr. Felly, cael ymlaen o beth ti'n dweud, Summer, oes ti'n meddwl bod yna requirement ar llywodraeth a busnesau i fod yn fwy ymwybodol amdano sut maen nhw'n defnyddio dŵr? Ie, fi'n credu fod busnesau fel a llywodraeth yw'r pobl dylai fod yn gwneud y pethau fwyaf, ond dyn nhw ddim. Ie. Fel, dyn nhw ddim, mae ddim yn pwysig iddyn nhw, really. Fel, gwella ansawdd y dŵr nhw. Ie. Oherwydd fi'n gwybod ar y foment mae nhw'n ryddhau gwastraff i'w afonydd ar draws y UK. A mae nhw ddim yn poeni fel Clara amdano problem. Ie. Ie, mae hwnna'n yn pwynt pwysig bod, falle mae pethau yn, o ran y llywodraeth a busnesau, falle mae yna le i wella'r ansawdd o'r dŵr, a mae rhaid rhoi rhyw fath o wasgedd i newid hwnna. Ond mae hefyd, mae pethau chi wedi dysgu amdano amaethyddiaeth yn deiryddiaeth bod lot o llygredd yn dod o hwnna hefyd, felly mae yna lle i newid defnyddio tir a sut ydyn ni'n defnyddio dŵr o ran amaethyddiaeth a pethau arall. Ie, byddai fi'n, o ran y stwff amaethyddiaeth, mae fe'n allweddol o ran i ni ddeall bod dillniad yn falle tir un gŵr nŵd neu stwff fel hynny sydd yn math gwell gwahanol. So ni sôn am coed y glaw, a hyn bryd sut mynd i newid y ffordd ni'n ffermio, yn dydyn ni o ran yn leflau cylchred dŵr charbon, a sut mae tir yn cael ei defnyddio mewn ffordd fwy cynadol ar lles wedyn, nid jyst yr coedwigoedd law, ond hefyd y tir amaethyddiol mwyn i'w gallu ffermio yn hirach, yn fwy hirdymor ac mewn ffordd sydd yn arbed dŵr ac yn arbed wedyn y tir a cael ei gorffermio. Ie, yn union. A mae hefyd y syniad amdano dŵr a egni. Mae'n cymryd lot o egni i cynhesu dŵr, a mae'n rhywun sydd wedi gwneud ffiseg, mae'n lot o egni sy'n gallu cael ei dal gan dŵr. A pan ydych chi'n cael cawod neu defnyddio dŵr twym, mae hwnna wedi cymryd egni i twymo. Felly mae rhaid i fod yn ymwybodol amdano hwnna hefyd. A fel nes ti dweud, i fod yn fwy canoliadwy amdano sut ydych chi'n defnyddio ein adnoddau dŵr. Ie, hefyd mae fel y pethau fel Brazil ac y coedwigoedd glaw, mae'n dangos bod ni yn gallu fel, bod mae'n posibl i ni fel person, bod ni gallu gweithio gyda'r environment rydyn ni'n byw yn fo, so mae'n posibl, mae'n dangos bod ni yn gallu gweithio gyda'i gilydd rhwng ni a ble ni'n byw, ond mae pobl ddim. Jyst fi'n hoffi gweld bod mae'n posibl i dal fel torri lawr coed neu cael yr adnoddau ni angen o'r coedwigoedd neu o'r planhigion, a ni dal yn gallu fel casgu nhw, ond hefyd dal cael yr ecosystem yn gweithio a dim yn fel creu fel mass shift yn y cylchred. Ie, bendigedig. Felly, dych chi wedi siarad amdano Brazil a Colombia a arbed dŵr. Oes yna unrhyw beth arall dych chi wedi dysgu o'r gwrando i'r podlediadau fyddwch chi eisiau rannu efo'r grŵp? Neu sgwrsio amdano? Roedd i wedi gwrando i un Get Bananas ar gyfer arbed dŵr. Ac roedd ffaith bach diddorol amdano faint o fel bananas ni'n taflu i ffwrdd a faint o dŵr sy'n ma hwnna'n gwasdraffu. Roedd os oedd pawb yn y byd ddim yn taflu i ffwrdd bananas am un diwrnod, bydde fe'n arbed tua 900 miliwn litr o ddŵr. Wow. Wedi meddwl hwnna bach yn gwahanol. Mae'n dod nôl i'r amaethyddiaeth a ffermio, bod
Mae lot o dŵr yn cael ei defnyddio. A mae lot o dŵr yn cael ei defnyddio hefyd mewn ffyrdd dwi'n meddwl dyn ni ddim yn sylwi arno. Pan ti'n sioean o y tap, mae hwnna'n dŵr. Mae hwnna, ti'n gallu gweld o'n mynd allan a ti'n gweld o ar y bil ac ati. Ond hefyd mae yna dŵr sy'n cael, fel heddiw pan mae'n glawio, ble mae dŵr jyst yn redeg bant mewn i'r amgylchedd. A dych chi ddim wir yn meddwl amdano fo, ond mae dal rhaid i hwnna cael ei trin a'i glanhau cyn iddo fod mynd nôl mewn i'r amgylchedd yn gyfan. Mae fel system sydd yn unigorchol mwyn lles wedyn ail ddatblygu dŵr a wedyn ail defnyddio'r dŵr mewn nifer o wahanol ffyrdd. Mae ymwybyddiaeth yn rhan allweddol, bod ni'n sôn am bananas, ni'n sôn am faint o dŵr sy'n cael ei defnyddio jyst ar gyfer cynhyrchu ein ffrwythau, ein llysiau ac yn ymlaen. A felly mae rai llefydd yn wedig yn de wedyn America neu Canobarth America, maen nhw'n angen reidiol ar gyfer y dŵr, a mae dŵr sy'n llifo Americas, y Colorado ac yn ymlaen sy'n llifo mewn iddyn nhw, angen cael y defnydd yma'r dŵr, a faint o dŵr mae'n defnyddio os y cap. Mae hwnna'n cwestiwn sy'n angen cael ei trafod yn mwyn lles wedyn cynnydwyedd dŵr a ail ddefnyddio fe. Mae'n wedi. Ar ôl gwrando i'r podlediad Columbia, fi'n meddwl llawer amdano defnyddio gormod o dŵr, a wedyn mae hynna'n obviously arwain at prynder dŵr. A hefyd fod, fi byth wedi meddwl fod gormod o dŵr yn gallu bod yn problem just as fawr as prynder dŵr. Oherwydd, fel yn Columbia roedd gormod o glaw, a roedd y glawiad hynna'n arwain at fwy o gwastraff dŵr a fwy o dŵr gadael. A wedyn just gwastraff yn cael ei ryddhau o'r fonydd fwy a fwy. A mae popeth yn fel leads to another problem. Mae popeth wedi ei cysylltu efo'i gilydd yn fel rhan o system. Fel ti'n dweud, mae lot o dŵr yng Nghymru, felly dydy pobl ddim mor ymwybodol o faint o dŵr maen nhw'n defnyddio, oherwydd mae yna wastad fwy o dŵr i dod. Mae'n rhywbeth pwysig i gofio bod prinder a feast a famine fath o beth. Mae'n pethau pwysig i gofio. Mae jyst yn ffaith bod mae yna pobl a gwledydd sydd mae nhw yn naturiol angen safio dŵr. So mae'n jyst cymharu ni. Fi jyst yn fel ni, rwy'n ni angen cael ei cofio. Ni angen gwneud technegau a ni angen cael ei cofio i defnyddio nhw i safio dŵr, a mae'n y pobl mas na sydd mae nhw jyst yn gwneud hyn yn naturiol oherwydd mae nhw angen. So mae jyst, fi'n meddwl ni gyd angen, oherwydd os ni'n safio dŵr, mae hynny'n meddwl bydd na mwy i mynd rownd am pethau. Fi jyst yn meddwl, mae'n dyfodol bod jyst ni angen cael ei cofio i safio dŵr pan yna pobl sydd jyst angen safio dŵr neu ddim yn gallu defnyddio dŵr nhw oherwydd mae nhw yn ardal sydd o posibilrwydd ddim yn cael fel y techneg neu'r technoleg posibl i helpu fel ffiltro'r dŵr nhw yn go iawn. So mae'n angen defnyddio dŵr sydd posibly yn mynd i fel effeithio sut maen nhw'n tyfu eu cropiau nhw a sut mae nhw'n mynd i sut maen nhw'n mynd i coginio, mae'n mynd i effeithio. Dwi'n credu fod beth wnaethiau yn dweud yn mynd nôl y holl ffordd i gwerthfawrogi dŵr. Reit ar dechrau roedd ni'n siarad am y ffaith fod ni fel Cymru dim yn gwerthfawrogi faint o dŵr ni'n cael i gymharu â gwledydd arall, a wedyn ni'n camdrin e. A wedyn, yn ychwanegol, yn siarad am water meters a sut mae'r llywodraeth yn delio efo. Mae'r llywodraeth yn mynd llawer i lleihau defnydd o'r egni, a dwi'n credu dyn nhw ddim yn trin ddŵr mor difrifol â egni i gymharu, a dylai fe fod yn yr un peth, dyn ni ddim fod gwastraffu egni, dyn ni ddim fod gwastraffu dŵr, a dyn ni ddim yn hafal ar y foment yn llygad y llywodraeth. Fel Finn, fi'n meddwl bod dyfodol mae llywodraeth yn teimlo fel mae'n dwi'n gallu ffocysu ar fel un problem ar amser, oherwydd fi'n siŵr mae'n y pobl yn y llywodraeth sydd eisiau gweithio i fel safio dŵr, a mae'n siŵr mae'n grŵp o pobl sydd yn fel, mae nhw gyd yn cael fel concern am
fel safio dŵr sut ni'n defnyddio fe, ond maen nhw angen ffocysu am egni oherwydd mae hynna'n yr un fawr oherwydd fi'n meddwl ni angen fel ni angen safio ein amgylchedd ni a fel y Rosen a wedyn ni gallu ffocysu ar dŵr. Fi jyst yn meddwl mae yna yn pobl sydd maen nhw eisiau gweithio ar hyn ond maen nhw angen ffocysu ar egni yn cyntaf a wedyn maen nhw gallu fel adresio problemau hynna fel hyn fel lawr llinell. Hefyd ar ôl gwrando i'r podcast Columbia, mae'n dangos fod os mae pobl eisiau defnyddio llai o dŵr, maen nhw'n gallu, oherwydd ar ôl prinder dŵr fyna, bydd pobl hyd yn oed ar ôl roedd digon o dŵr ganddyn nhw dal yn fel casglu dŵr cawod neu casglu dŵr glaw mwyn cadw hynna lawr. Felly fi'n meddwl mae ddim yn peth anodd i pawb wneud hyn ar draws y byd, ddim just yn Columbia. Oherwydd gyda'r podlediad roedd fi wedi gwrando i roedd wedi clywed am sut mae fel disgyblion eraill wedi fel lincio cwrsiau nhw gyda safio dŵr a fi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth diddorol oherwydd fel ers fi wedi cymryd deryfiaeth mae'n fel achos ti'n edrych at y byd yn ffordd gwahanol so ti'n gweld fel y pethau hyn draws y byd ac yn eich ardaloedd lleol ac mae'n jyst yn dysgu ti bod fel fi'n rili cael pwynt sy'n diddorol am sut mae fel cymryd deryfiaeth yn helpu fel agor y llygaid am fel sut rwy ti'n trin afon a sut ydyn ni'n trin fel sut ni'n defnyddio carbon, especially gyda beth ni'n gwneud y blwyddyn yma, dysgu am carbon sy'n defnyddio fe sut. Hefyd, mae'n pob tro yn dod nôl i'r capiau, so jyst yn dysgu am fel safio dŵr, mae'n subject, mae'n jyst helpu, mae'n neis cymryd. Ti wedi dweud bod deiryddiaeth wedi newid y ffordd ti'n meddwl. Dwi'n siŵr bydd Mr Smith yn hapus. Mae'n cytuno. Cytuno efo hwnna, ie. Ti ddim cael ei effaith yn yna. Dyna mae'n pwysig hwnna fe falle, just y codi ymwybyddiaeth sydd yn allweddol yn rhan o'n hyn, falle fi fel athro y ar pennadur yn fwy lwcus so wedi cael y cyfle ehangach i wneud falle mae'n rhywbeth sydd yn gallu cael ei colli o ran yr addysg a falle mae'n rhywbeth sy'n cael ei feddwl dwi'n rhaid yn y cwricwlwm newydd sy'n ymddangos. Fi'n meddwl mae fel ydy yn y pwnc ti'n dangos ydy yn y pwnc ti'n dewis sydd yn fel yn important oherwydd fel ydy jyst yn cymryd ar a dysgu am dŵr sydd yn agor y llygynedi fel pynciau arall oherwydd fi'n meddwl mae jyst yn fel problem o fel mae pobl ddim yn cael ei dysgu hyn so fi'n meddwl mae jyst angen fel dod yn ran mwy o'r fel y criteria yr ysgol a sut fi jyst angen spreadio fe i'r ysgol oherwydd os ni'n dysgu pobl at fel lefel ni neu fel lefel eilradd fel yn yr ysgol fi jyst yn meddwl bydd ni wedyn yn dysgu y future a fi jyst yn meddwl hynna'n Fendigedig. Dwi'n credu bod rhai pobl ddim yn ymwybodol pa mor bwysig mae ddŵr. Fel mae llawer o pethau mae neb yn gwybod mae ddŵr yn helpu gyda. Fel mae'n helpu tyfu llawer o bwyd ni'n cael, mae'n helpu ymolchi amaethyddiaeth fel mae rai wedi bod yn dweud. Hefyd roedd ffaith, dwi'n methu cofio ble dwi wedi gweld ond roedd arbenigrwy'n dweud bod ar y trac wedyn ni ar y foment, byddwn ni'n rhedeg allan o dŵr erbyn 2040 dwi'n credu. Mae hwnna'n bwysig iawn i cofio bod, fel y ti'n dweud, mae'n edrych ni dysgu pobl i drefnu ac yn ifancach, jyst i fod yn mwy ymwybodol amdano sut maen nhw'n defnyddio dŵr, siarad amdano llywodraeth a busnesau yn fod yn mwy ymwybodol am sut maen nhw'n defnyddio dŵr oherwydd. Mae gen ti'r ffyrdd cudd o defnyddio dŵr, ble mae'n cael ei defnyddio i creu siampw, dy ti'n defnyddio diodydd egni dych chi'n yfed, dwi'n siŵr. Just i
bod yn ymwybodol o'r wahanol ffyrdd mae dŵr yn dod mewn i'ch bywyd dros unrhyw dydd. Dyna hef gyda fel llywodraeth. Ydy'r llywodraeth yn gwybod bod fel mae disgyblion yn mynd i bod yn dyfodol, hef os ti'n cael hyn mewn i'r ysgolion, mae'n mynd i cael impact fawr iawn a sut mae pobl yn safio dŵr. Dyna peth mae'n gwybod mae llywodraeth yn gwybod mae'n problem, ond ydyn ni'n gwybod bod fel ni fel plant a fel disgyblion, ydyn ni'n gwybod bod mae nhw angen dod i ni a dysgu ni, felly bod ni gallu dysgu y dyfodol a fel dyna peth fel disgyblion, fi ddim yn meddwl ni'n mynd i wedi clywed llawer am safio dŵr cyn dod mewn i fel ysgol Eilrafa, fel ysgol Gymraeg Gwynllyw, a fi ddim yn meddwl fel clywed llawer am safio dŵr cyn dod i'r ysgol, fel ysgol uwchradd, a mae fi'n angen fel dysgu a fel dysgu plant a fel llawer o lefelau yr ysgol os ni'n dysgu ni mae'n just mynd i bod yn gret, just dim ffocysu ar oedolion. Bydd hwnna'n gret, dysgu ddysgol yn mynd yn gret, diolch. Fel mae Ian a chi wedi dweud, mae'n dŵr yn mor bwysig i pobeth. Mae'n tyfu cynydau, ni'n yfed fe, ni'n defnyddio fe i ymolchi, ni'n defnyddio fe am bron popeth. Yn dod nôl i'w dechrau eto, does pawb ddim yn deall yna. Dydy pawb ddim yn deall fod yn mor difrifol, yn mor pwysig, a fel mae Ian yn trio dweud, mae rhaid cael ei dysgu yn fwy aml, yn fwy gynnar, a yn fod yn gwybodaeth mae pawb yn y wlad, yn y byd angen gwybod. Fi ddim yn meddwl mae llawer o pwysigrwydd yn cael ei roi ar hyn, mae fel fi just ddim yn gweld llawer o pobl yn dweud yn y newyddion fel ni angen safio dŵr. Dyma'r tipiau, fi just yn gweld mae'r mwyafrif o'r newyddion yn ffocysu ar carbon, so fi just yn meddwl mae fel safio dŵr, mae ddim yn cael yr awareness mae angen, oherwydd mae'n problem fawr, ond fi meddwl mae pobl yn cael ei ffocysu ar carbon i lefel bod nhw just yn ffocysu ar hynna, ddim yn ffocysu ar y problemau arall sydd yn digwydd dros y byd. So mae'n dod nôl i'r syniad o popeth yn cael ei cysylltu efo'i gilydd. Mae rhaid i ni wneud mwy amdano dysgu pobl amdano sut mae'n defnyddio dŵr a bod yn mwy ymwybodol o hwnna. So, i siarad amdano fod yn mwy ymwybodol o dŵr, cawn ni gofyn y cwestiwn, faint o dŵr ydych chi'n meddwl bod chi'n defnyddio yn dydd? Na dechrau efo ti, Teffin. Nawr, dwi'n cael cywodydd eitha hir, hynny'n y problem fi. Mae rhaid i fi torri hynny lawr. Felly, dwi'n credu dwi'n defnyddio eitha tipyn o dŵr. Yn enwedig yn y tŷ, dwi'n yfed llawer o dŵr. Felly, dwi'n credu dwi'n dros y cymryd fod rhaid mynd o dan i helpu arbed fe. Gyda fi, fi'n meddwl fel hyd yn oed cyn fel clywed am y podcast hyn a fel clywed am safio dŵr, fi'n meddwl fel fi teimlo fel fi barod fel fi'n safio dŵr, ddim gyda technegau am fel gwneud siŵr bod chi'n torri off y tab a just cael cawodydd o fel 5 munud. Fi barod i gwneud hynna, so fi'n meddwl mae'n rhaid barod yn cael y concern, so mae oherwydd i rai raddau gyda fel y cawod a defnyddio am 5 munud. I fi roedd hynna ddim just am fel yr amgylchedd, ond hefyd i rai raddau mae'n iechyd, oherwydd ti'n gallu defnyddio rhy llawer o dŵr a mae hynny'n gallu cael effaith mwy difrydol ar dy iechyd, so fi'n meddwl mae just yn hefyd ti'n edrych ar iechyd a dim just yr amgylchedd, fi'n meddwl. Dwi wedi gwneud y thing ar-lein. Dwi wedi rhoi link. Y cyfriannell defnydd dŵr, oce. Neu bach o advertising ag ydyn ni. Pedwar, ond fi'n dweud fi lan tenants fi, cos fi pob dydd hwnna. So, 120. 120, da iawn. Dwi'n meddwl mae hwnna o dan y cyfartaledd. A hyd yn oed pobl ar fesur y dŵr, dwi'n meddwl mae'n gwmpas 130-ish. Mae'n dda. Mae'n well na lot o bobl fi'n dweud.
Roedd fi'n well na ffrind fi'n edrych yn fel i fi. Ie, dwi'n bach o hypocrite. Dwi wastad wedi ofni mynd ar cyfrianedd hwnna, roi mewn fy defnydd, a dwi'n gwybod mae o'n mynd i bod yn mawr. Ond sa'n credu bod ti dal yn meddwl ti'n gallu lleihau dy defnydd o dyn dweud? Ie, fi'n meddwl, yr unig reswm mae'n isel yw oherwydd mae grant fi jyst ddim yn cael cawod. Mae jyst ddim yn cael cawod, so... So mae hwnna'n lleihau dy defnydd? Ie. Yna'n rhywbeth? Ie. Tywed? A ti, Taliesin? Dwi ddim gyda union ffigur yn fel sylw. Ond dwi'n meddwl dwi'n yr un sefyllfa ffyn. Dwi trwy'r amser ddim yn cadw i'r 5 munud cawod. Felly, dwi'n meddwl dwi'n gormodedd dros cymryd o'n dal dros e. Ie. Rhys? Dwi'n credu mae'r faint o dŵr mae fel teulu yn dynnu pob dydd fel tua fel 600 litr. Credu fel i fel 4 person. Felly fan i hwnna efo 4, dwi'n credu dwi'n dynnu fel 150 litr. Wel, mae'na dal yn da. Ie, mae'na dal yn da. Ie, dwi'n rhywun fel ffyn. Fi'n par lan at 15 munud yn y cawod. Fi jyst mynd mewn a jyst sefyll mewn fel fi'n gwybod dwi'n drwg iawn am gosraffu'r dŵr. Just yn meddwl am bywyd. Pryd ti'n cod i am 6 gloch yn y bore. Ti ddim really wedi deffro. Ti jyst angen sefyll fan'na, really. Dwi'n gweud dyna pan fi'n, fel, byswn i'n dweud wel dros 150 fel mae Rhys wedi dweud, fi'n credu tua 200 lir, oherwydd fi'n yfed tipyn trwy gydol y diwrnod a wedyn brwsio danydd a mynd yn y cawod hefyd, fi'n uchel iawn. Ti'n 2 cawod y diwrnod? Na, dim. Felly, mae'n swnio fel bod mae rhaid i ni helpu Oliver efo hwnna. So, oes ti wedi dewis can? I helpu efo dy amseru? Dwi'n credu os bydd i'n dewis can, fe probably'n i fi, byddwn ni'n dewis fel can Oasis fel Champion Supernova sy'n like 7 munud os fi'n dewis can bach fi angen gwrando beth 2 waith mwyn gweithio. O le nes ti fynd, dwi'n mynd i dewis Oasis, ond dwi ddim yn mynd i mynd ar gyfer Wonderwall, so da iawn. Hwna'n y problem, ddim mynd i dweud Wonderwall. Ddim nawr. Ie, Wonderwall. Wonderwall, oce, chwarae teg, ie. Mae bach yn paras o'n falle bod i'n rhoi rhywbeth aber mwy, fe chi'n gallu canu gyda fe. Syniad da. Hwna'n bach o problem, achos dwi'n meddwl fel llawer fwy os dwi'n fan'na canu gan, os dwi'n hofio i ymolchi. Ie, chwarae teg. Dwi wedi bod yn meddwl am, dwi wedi dewis fel 5 can a fi fel, na, ddim un o na. Dwi dewis. So dwi'n mynd i fod fel Oliver, jyst yn chwarae fod un ar ôl y llall. Fi probably yn. Rwy'n wedi dewis yw The 1,000 Trees Stereophonics. Nice, dwi'n offi hwnna. Dwi'n credu, oherwydd dwi'n cael ormodydd o'r amser, mae rhaid fi torri fel ar llawer. Dwi wedi edrych trwy y rai caneuon o'r Beatles i gweld faint o nhw sy'n tua 4-5 munud, so mae dewis fi yw I'm Only Sleeping gan y Beatles, oherwydd mae'n eitha, mae dim yn rhy hir, ond mae'n digon i cael popeth i. Ie. Bach yn beryglus yn y bore, ddo. Hynna, gyda fi, roi fi wedi clywed fel, cyn clywed am fel, cael fel cytio lawr fel amser wedi cael cawod am. Roi fi barod jyst yn fel spendio fel 5 munud yn y cawod, oherwydd wedi dweud am fel iechyd. Roi fi heb, fi ddim wedi defnyddio can, oherwydd os rwy fi yn defnyddio can, wedi edrych lan rai caneuon a wedi gweld roedd fi'n meddwl yw defnyddiol, rwy fi wedi gweld roedd fe'n fel smells like Teen Spirit gan Nirvana. Rwy fi wedi gweld hynna, bydd Leon hoffi hynna. Fi just roi yn yr ymenydd fi jyst yn gweld, ti'n cael y caneuon hynna, ti jyst yn meddwl, fi'n meddwl mae rai pobl yn definitely yn mynd i cael mwy menyw can a wedyn mae just y playlist nhw yn just yn mynd am beth a wedyn dwi just yn wedi cael fel 30 munud yn y cawod a ti'n fel rwy dim ond gwario fel 5 munud.
So ie, A ti, Lou? fi ddim wedi dod fi o'r can. That's not sure, really. O'n i'n hoffi 1,000 trees, cos the 1,000 trees mae'n sôn am coedwig hefyd, so mae'n sôn am dacw dwigo, twad. A fel, dwi'n cefnod Cardiff City, so mae'n cysylltu dy hwnna hefyd, twad. Maen nhw'n canu gan, so mae'n cysylltiad fan'na hefyd, so. Chwarae teg. Nice. Wel, diolch i chi gyd. Diolch. Eich amser a cwestiynau a atebion, maen nhw wedi bod yn anhygoel. A nawr dwi'n meddwl dyn ni'n gallu rhoi i gyd o'r offer hyn nôl i Tom. I think we're done.